I don late for class like this. Ah, omo, security dey outside o. Yeah, yeah. Ace, hello. Don't move. Yeah, yeah, move. Ace, ah, Ace, Ace. Don't, if I set my eyes on you, come here, two of you, come here. Look at this dude. Wait till you see the Very silly boys. You explain yourselves. Why are you putting on stud? Why are you putting on stud? Ah, sir, we came to see our. Shut up your mouth. Shut up your mouth. Why Sorry, sir. Like that? Why are you putting on stud now? Sorry, sir. Fine boys like you. Look at how tall you are. Eh? Tola, Tola, Tola. What is your name? Tola, abi? Your name is Tola. I said it. Jenoku now. Jenoku. Yes, sir. You guys are big boys now. Anything for daddy, eh? Anything for daddy. My manager, anyhow, it's small. No matter how small. Daddy. And there's not really thing. There's Don't shout. Don't shout now. Don't shout. Sir, sir, if I come, shebi I still here. I'm still here. I'm still here. Eh, oh yeah, now stay pumped up, okay? No problem, sir. No problem. Stay motivated. Daddy o. Daddy. No be lie. Daddy o. Stay pumped up. I'm coming back, sir. I love these students a lot. Yes, hello. Why you on slippers? Shut up your mouth. National television. The blood you are sharing, bring back our girls. Hey, no worry. You can't say it now. Collect your money, I dey tell you. Guy no whine us, I swear. Yes, yes. Hello. I want to see you. Come here, all of you, three of you, come here. Three of you, come here. Why you come dey call us like this now? Mi tí mo compassionate ní Yorùbá compassionate nígbà tèmi ti. Everybody smart, abi? You guys think you are smart? Come here, come to this place, come to this place. You're putting on face cap, abi? Ma blocking me. Stay in this place. You don't want the sun to shine on me? So stupid. What's wrong with you? Why are you facing your? You are wearing cap to the back, abi? What? Shut up your mouth. Oh, you are wearing now. You are wearing palm. You are wearing palm, abi? You are wearing palm. All of you are wearing palm, right? What did they say you should wear? They say you should wear what? Sandals or Crocs. You are wearing palm. Eh? You are wearing palm. My palm enter. Are you cool? Are you cool, Palmer? What's wrong with you? My sandal enter water. Are you feeling cold? Are you cool, Palmer? What's wrong with you now? Wear your cap to the front, eh? Fine boy. Don't do like that. Don't be a naughty. Please, next time wear your Crocs, okay? I suppose wear normally, enter water. See, idiot, eh? Ó ti gba phone ló ń lò, phone ló ń lò. One man. You are using 17. XR ló ń lò, you dey hot. You dey hot. Na why you dey use XR o? You want to know, you just change your phone to 17. O máa ń gba Apple card àbí Steam card àbí kí lẹ máa ń pè? Tẹ̀wó fún mi, bọ̀bọ̀ yìí. Ah, do something. Ah, kí ló ṣe? Tẹ̀wó sí security. Why you? Oh, wait, wait. Okay, okay. Security. Ah, what's wrong with you? Kí ló ṣe? Ah, Opay, Opay. No, Palmpay. Ó ti lọ, bàbá. Kí ló ṣe? Figo. Figo. I manage it. Just phone no really dey, but we go fund you later. You do Figo, so I go fit go. Yeah, so we go fit go. We go fit go. Una dey go, una dey go. No be lie. No be lie. Ẹ jọ̀ọ́, mummy kìíní dà, lọ ra bread àtẹ̀wà. Ọ̀rọ̀ jù kí la gbé kí lẹ sọ. Ọlọ́mọge kí la gbé. Ó ṣe dáa, kò ṣe dáa, yóò lo mandate ọdún 4 yóò pé. Ọwọ́ padà wá, kò padà wá, ó kù sọmọ Nàìjíríà lọ́wọ́. Iléeṣẹ́ rédíò Eagle 102.5 FM ilẹ̀ tí ń rí wàá gbọ́ yóò tún dọ̀la kẹ́tù tó pàdé wa fún àkọ́tún Sàbẹ́ńkò nígbà tí Ìdùnnú Ọ̀dẹ́dẹ̀rán tí ó mọ̀ tukọ̀ ẹ̀. Sodiq Adémọ́lá orúkọ tèmi. Ire o. Imagine, do you think I was joking when I said you are a fool? You are a fool at 20 plus. Fool, I should calm down for what? Calm down for what? I should please for what? Don't beg me. Don't beg me. Rubbish. What's going on here? You are with a girl in a corner, right? Eh? And she's talking to you in that manner. She's talking to you in that manner, and you're okay with it. See, you have to know your worth. This is your worth. You have to know your worth, okay? Let me tell you something. This girl is a general market. This girl is a general market. Sir, how now? Are you sure? Are you aware? General market as how? How, sir? Hold on. Hold on. When I'm talking, don't talk. Hold on. Fool. You have to give this girl suspension. Number 8. You have to give this girl suspension. Don't allow her enter you anyhow. My girls, pull up, please. Pull up, pull up, girls. What's the meaning of that rubbish? Why will you allow her to see? These three girls are here now, okay? Come to this side, please. Look at how pretty this girl is and how pretty this girl is. Out of these girls now, pick two. Pick two. Pick two out of these girls. Wetin happen? You don't want pick me? Pick me now. Baby, baby. Thank you, sir. Thank you. Ayo. Sir, na so? Bam. Na so. Ah, àwọn rédíò yìí wọ́n ń gbé mi débẹ̀ sẹ́. Mo like rédíò. Yeah, point 8.95. Good afternoon, sir. Ah, ah. Báwo ni? Báwo ni? Ìjọ́nà kù. Ah, kí ló? Kí Kí ló wà lọ́wọ́ ẹ̀ báyìí? Mummy wá ní pé kí n gbé oúnjẹ ọdún wá. My mom said I should Oúnjẹ ọdún? Oúnjẹ ọdún? Pọ̀nmọ́ ló kún gbogbo inú ẹ̀, sir. Pọ̀nmọ́ wà bẹ́ẹ̀. There's pọ̀nmọ́ inside this place. Ah. Ó wà captivated. Ah, pẹ̀lú Fanta. Bẹ́ẹ̀ ni, sir. This about beginning is so nice. God will, ó wà fantabulous. Ah, everywhere pọ̀nmọ́, má worry. Pọ̀nmọ́ wà nú ẹ̀. Ah, everywhere pọ̀nmọ́. Sọ pé everywhere pọ̀nmọ́. Sọ pé everywhere pọ̀nmọ́. Wà lọ, wà lọ. That pọ̀nmọ́ style. Oya, kò yí ngwọmbi.